Järgnevalt näitan sulle ühte abivahendit, mida mina hakkasin kasutama õppetöös esmakordselt eelmisel aastal Tallinna Polütehnikumis. Selle nimi on Epoptes. Me võime veebis selle kohta otsida infot. Epoptesel on minu mäletamist mööda oma koduleht. Ma otsisin nimelt sellist tarkvara, millega õpetaja saab näha, mida õpilased teevad ja saab oma tegemisi välja jagada teistele. Ja ma katsetasin erinevaid ja lõpuks jäin pidama Epoptesel. Tõsi küll, Epoptese puhul on üks miinus ja nimelt see, et Epoptes ei tööta Windowsi peal. Aga kuna me ei kasutagi Windowsi, siis ei ole see probleem. Epoptes töötab Linuxi peal ja ma ei tea, kas kuskil ma siin on öeldud, et Ubuntu, Debian, OpenSUSE sobivad. Ja siin on ka üks kuvapilt. Siin näidatakse ära, mis toimub. Siin on mitu gruppi tehtud. Kui meil on üheaegselt mitu klassiruumi, siis võib siin neid arvuteid väga palju tekkida ja siis on need mõistlik gruppidesse jagada. Ja need väiksed pildid siin, need on kõik eraldi arvutid. Ja me näeme, mis on seal arvutis parasjagu lahti. Ja praegu on see klient, see arvuti siin välja valitud. Ja siis üpikmenüüst on võetud Broadcast ja Broadcast Screen. Broadcast Screen tähendab, et nüüd õpetaja või kes iganes siis serverit omab, Epoptese serverit, saab oma kuva välja jagada niimoodi, et klient näeb seda kuva, aga midagi muud teha ei saa. Ta näeb seda nagu vaataks telekat. Muidugi ma võiksin seina peale lasta, seal on projektor olemas 302 ja on ka ekraan olemas. Aga kui ma lasen projektori kaudu midagi ekraanile, siis esiteks ei pruugi ma saada oma arvuti ekraanilt täies mahus seda ekraani sinna peale. Ma ei pruugi seda piisavalt teravalt sinna saada, et sa midagi lugeda näeksin. See on kaugel. Ja kui veel mingisugune lisavalgustus on, siis on ikkagi suhteliselt kehv näha, mis seal täpselt toimub. Samuti kui ma teen mingisuguse slaidi esitluse, ma panen sinna kuni 12 rida, et sa näeksid lugeda. Aga kui ma jagan oma ekraani sinu ekraanile välja, siis sa näed lugeda ka sellist teksti nagu see siin praegu. Siin on veel erinevad muud screenshotid. Ma kirjeldan lühidalt neid ka. Õpetajal, tähendab minul siis, on võimalik käivitada sinu arvutis mingisuguseid programme. Mul on võimalik sulle saata sõnumeid. Ma ei tea, mis asi see on, seda ma ei olegi näinud seda viimast võimalust. Aga nii palju siis sellesse Epoptes ise tähendab sellist asja nagu Overseer, nagu siin on üks otsa ei taha mängima hakata. Jah, ei olnud siin väga kuulda midagi, sest et kõik on nii vaikne, nii vaikseks on kõik jäänud. Epoptes. Epoptes, jah. Niimoodi seda hääldatakse, see on kreekakeelne sõna. Ma nüüd selle videos saaksin kuidagi siit eest ära. Kreeka sõna, mis tähendab overseer.
mida overseer veel võiks tähendada, mida see eesti keeles tähendab. Oi, Google Translate, ma tahtsin minna. Overseer. Ja siit ma valin eesti keele. Estonian. Overseer, järelevaataja või meister või kontrolör. Tähendab, et keegi saab järele vaadata, mis kuskil toimub. Ja kuidas nüüd seda epoptest paigaldada? Terminali kaudu. Ja ma avan terminali seekord teistmoodi vajutades. Ctrl, Alt ja T. Ja tulebki terminal lahti. Nüüd käsk sudo apt install epoptes minus client. Ja enter. Järgnevalt on vaja tekitada üks kohalik domeen. Aga ma näitan enne, mille jaoks seda vaja on. Sest nimelt ma ei saa otse võtta ühendust teise arvutiga, kui teises arvutis ei ole selleks luba. Klient peab tõmbama serverilt sertifikaadi esmalt ja siis need kaks masinat saavad oma vahel ühenduda. Ja selleks, et klient teaks, kus kohas sertifikaat tõmmata, on vaja kliendil teada selle masina IP-aadressi, kus asub server. Ja see on kirjas ühes seadistusfailis. Nüüd ma avan selle seadistusfaili. Etc. Default epoptes client. Nüüd see fail on lahti. Ja mida me siit näeme? Siin on üks oluline osa ainult, mida me peame muutma. Nimelt see rida, kus on server võrdub server, siit tuleb trellid eest ära võtta. Kui trellid on eest ära võetud, siis epoptes client teab seda rida arvesse võtta. Sest kõik need, kus on trellid ees, on kommentaarid. See tähendab, et sõelur väldib neid ridu. Need on inimeste jaoks. Aga nüüd see rida, kus on see server, see on, eks siis line 7, 7 rida, see on masina jaoks. Ja see server siin tähendab siis seda, selle serveri aadressi, kuhu tuleb pöörduda. Siia me võime kirjutada otse IP-aadressi, võime siia domeeni nime kirjutada, praegu see ongi domeeni nimi server. Aga kuna sellist domeeni ei eksisteeri, siis tuleb see domeen kohalikult tasandil luua. Me võime kontrollida, kas ta eksisteerib või mitte. http colon colon server connecting. Aha. Unfortunately, we're not quite ready yet, but you can see our progress below. Launch day server.com 17% complete. Või, mis asja nad teevad siin küll. Launch day on siin. Server.com. Server.com, jah, on see sama koht. Seda ei eksisteeri, seega ma sama nimelise domeeni loon nüüd siia kohaliku masinasse. Siin terminali aknes ma ei saa praegu midagi teha, sellepärast, et siin on avatud see imeks. Seega mul tuleb avada uus kaart. Ctrl Shift T. Mäletame, meenutame nüüd, millise otse teega me saime üldse terminali lahti. Õige, see oli Ctrl Alt T. Ja uue kaardi saame Ctrl Shift T-ga. T siis nagu terminal. Ja kuidas me saame lisada kohaliku domeeni? Selleks on igas arvutis olemas hosts, file, etc. katalogis. Võtame selle
faili lahti. Host fail näeb välja selline. Meid huvitab see ülemine osa siin, see osa. Siin on kaks kirjat. See on üks kirje ja see on teine kirje. Iga kirja koosneb kahest osast. Esimeses tulbas on IP aadress ja teises tulbas on domeen. See tähendab seda, et kui mingisugune rakendus siin arvutis püüab ühendust võtta selle domeeniga, siis suunatakse see rakendus sellele IP aadressile, mis on samas reas. Antud juhul, kui ma kirjutan localhost, suunatakse see sellisse kohta nagu 127.0.0.1. No vaatame, mida browser ütleb localhosti kohta. Praegu ta ei ütle mitte midagi, sest aadressil 127.0.0.1, mis on kohalik arvuti, ei ole mitte midagi veel. Me ei ole midagi veel serveerima hakanud. Ja ma ei tea, mis erinevus siin on. Minu teada 127.0.1.1 on sama kohalik arvuti. Nii et isegi kui me kasutaksime seda pscop-virtualboxi siin arvutis, sul on seal midagi muud kindlasti, siis me jõuaksime sama tulemuseni. Aga nüüd siia esimese rea järele ma tahan luua uue rea. Ma panen aadressiks, IP aadressiks selle sama 127.0.0.1 ja domeeniks kirjutan server. Ja nüüd ma salvestan, see käib niimoodi Ctrl X ja Ctrl S. Ctrl X ja Ctrl S. Nüüd me näeme siin all wrote ja näitab, kuhu siis kirjutati. Ja siis ma tahan selle imeks akna kinni panna, sest meil siin ei ole vaja rohkem midagi toimetada. Selleks Ctrl X ja Ctrl C. C siis nagu close. Yes nagu save. Remember, Jesus always saves. Ja kui nüüd lähme tagasi siia terminali aknasse, siis näeme, et siin uuel kaardil saame nüüd edasi toimetada. On tekkinud uus prompt. Prompt on siis see taalamärk siin. Esimesel kaardil meil seda veel ei ole, sest see aken on veel lahti. Aga nüüd me võime rahumeeliga selle teise akna kinni panna. See tuleb ka salvestada. Kuidas salvestamine käis? Õige, Ctrl X ja Ctrl S. Ja näeme wrote, etc. default ja pop-test client. Ja sulgeme Ctrl X ja Ctrl C. Nüüd saame siin ka edasi toimetada. Nüüd me oleme pop-test clienti seadistusfaili muutnud. Me oleme loonud ka kohaliku domeeni. Ai, ma tegin ühe vea. Ma ju ei tahtnud, et server samasse kohaliku arvutisse suunaks, vaid ikka minu arvutisse, kus server asub. Seega ma võtan uuesti selle hosts faili lahti. Ja nüüd enam ei küsitud parooli sudo jaoks sellepärast, et mõneks ajaks on see arvutil meeles. Ja nüüd see 127.0.1 serveri real tuleb ära muuta. Milliseks? Vaata, selliseks, mille ma sulle ütlen. Minu mäletamist mööda seal ruumis A302 on serveri masin aadressil 127.18.24.47. Aga see võib ka aegajalt muutuda. Nii et sina pane ilmselt siis see, aga küsi mult üle seal kohalikus klassiruumis. Aga siin ma näitan... Siin ma tahan ka ju demonstreerida, kuidas epoptest kasutada saab. Ja siis ma lähen siit virtuaalmasinast välja poole ja kasutan seda terminali, mis on nüüd minu serveri masinas. Selleks, et teada saada, mis on selle masina IP aadress. IP adr. Ja siit ma näen, et IP aadress on 192.168.1.66 ja just nimelt selle ma siia kirjutangi
192, 168, 169, 1 ja 66. Ja nüüd salvestan ja sulgen. Nüüd Epoptes klient teab, kuhu pöörduda. Järgnevalt tuleb tõmmata sertifikaat serveri masinast. See käib nii. Sudo Epoptes client minus C. C nagu certificate. Ja kui me näeme rida successfully fetch certificate from server. Server on siis see domeeni nimi. Siis on kõik korras, sertifikaat saati kätte. Kui tükk aega mingit vastust ei tule või tuleb peateade, siis sertifikaati kätte ei saadud. Ja põhjus võib olla selles, et sinu arvuti ei ole ühendatud LAN-kaabliga. Kindlasti ühenda oma arvuti LAN-kaabliga. Kui sul ei ole arvutil LAN-i auku, siis saad sa USB auku ühendada kasutades vastavat adapterit, mis maksab umbes 40 eurot. Ja ma vaatan ka siin hinna vaatlus ja LAN adapter USB 3 võimekusega võiks see ju olla. Siin pakutaksegi midagi, vaatan see esimene vaste kohe. Ja selline, üks ots on tal USB ja teine ots on LAN. Kus seda müüakse? Kõige odavam on 3480 YE Internationalis. YE Internationali pood asub sõpruse puujastel. Olen sealt ise ostnud. Ah ja Kaladoris on ka 31, aga siis sa pead vist ootama, et posti teel see koju või kohale tuleks. Vai Internationalis näeme, et 43 sellist adapterit on olemas koha peal. Nii et lähed sinna ja saad kohe kätte selle, mis vaja. Ja saad kasutada kiiremat ühendust, kui on LAN-i võimalus olemas. Aga kui kõik läks hästi, siis järgnevalt tuleb Epoptes klient käivitada. Seega nool üles. See on eelmine käsk. Ja nüüd ma võtan selle miinust see siit lõpust ära. Nii et käivituks ainult Epoptes klient. Ja lasen käima. Ja kui tuleb done, siis see tähendab, et Epoptes klient ongi käivitunud. Et ta on ühendunud serveri masinaga. Kuidas mina seda teada saan? Ma avan oma masinas Epoptese. Ja siin see on. Ja näengi, üks masin on siin täiesti olemas. Biscop VirtualBox. See on see VirtualBoxis oleva Ubuntu masinan nimi. Ja sulgudes on kasutaja nimi Biscop. Kui sa oled Epoptes klienti käivitanud üldkasutajaga, näiteks nii mõnigi on installeerinud selle ISO faili omal mälupulgale käivitanud sealt, kas siis persistent storageist või live'ina, siis võib juhtuda, et sul on seal üldkasutaja Ubuntu või Lubuntu või Xubuntu või midagi sellist. Sel juhul oleks parem, kui sa ikkagi endale kasutaja konto teeksid. Ma näitan selle ka ära, kuidas see käib. Lähed siit Dashist User Accounts. Ja siin on praegu ainult üks.
ja et saaks lisada, siin on plus mark. Praegu siia vajutada ei saa, et saaksid vajutada, tuleb vajutada unlock. Siis küsitakse kõigepealt administraatori password ja nüüd sa saad plus selle vajutada. Account type'iks võid valida administraatori, siis sa saad sudo käske käivitada, muidu sa ei saa. Siia paned siis oma nime, no mis on nimi võiks olla, opilane näiteks. Ja sina pane ikkagi oma nimi sinna, oma unikaalne nimi. Ja add. Ja nüüd on siin kõrval näha account disabled. Selleks, et see konto aktiveerida, tuleb siia klikkida ja määrata password. No, näiteks see samune password. Korrata ka. Ah, ta ütleb, et see on, see ei ole piisavalt hea password. No, no tule taevas appi. Password ei ole liiga hea. Mis ma kasutasin? Suur ja väike tähed on seal, seal on null ka. On ikka. Ei ole hea. Aga paneme A asemel 4. Ikka on not good enough. Okei, peaks mingit erimärki kasutama. Aga millist? No ütle sina midagi. Häh? Mis sa ütled? Ma ei kuule. Password, password. Ma olen mingi loome kriis praegu. Millist passwordi võiks siis kasutada? Et ta oleks piisavalt hea. Paneme kaks korda passwordi. Password, password. Oh, see sobib. See on lausa strong. Password, password. Nii. Ja change. Nüüd me saame seda kasutada. Tahad võid mingi muu keele siia määrata. Ja siis siin on see opilane. Ja vaatame nüüd, jätame meelde, millisena mina näen seda praegu. Ma ei näe, mis su ekraanil on parasjagu. Ma näen mingi STD üldine ikoon. See tuleneb sellest, et Poptest serveri näe veel, mis siin toimub. Otse. Hea oleks, kui sa nüüd logid välja. Siit paremalt ülevalt logout. Muide, hästi oluline asja, et mitte ei tee siin mingit switch account. Sest kui sa teed switch account, siis sa jääd endiselt eelmise kasutajana sisse ja see korvab süsteemi. Mõlemad kasutajad võtavad siis ruumi. Nii et logout kõigepealt ühest kasutajast. Minul ütleski praegu siin disconnected, Biscop from Biscop Virtual Box. Ja no, kas ta nüüd logib välja? Peame ootama jälle või? Kõik muud asjad kadusid ära, ainult see terminali aken jäi siia millegi pärast. Nüüd kadus see ka ära. Päris huvitav. Shut down. Ma ei tea, ma ei öelnud tale küll, et ta shut downi just teeks. See on toimub siis nüüd. Kui raske saab olla välja logimine? Ootame jälle mingi 2 minutit. Okei, näitan, mis ma seekord siin söön. Krempsu. Oden see marsipani.
miks see rämps on, sellepärast, et vaata, mis siin sees on. Siin on suhkur. Suhkur tähendab üldiselt valget suhkrut. Ja see töödeldud suhkur. Oh, näe, selle peale läks ekraan lillaks. Okei, okay, mis võtan ühe väikse ampsu. No, siin saab sisse logida oppilasena. Tähesikus järjekorras. Ah, õige, mul oli see password. No, ikka ei. Ma panin valesti. Ja samal ajal lobised ei midagi teha. Ei ole nii multitasking. Nüüd läheb connected. Ja vaatame, milline pilt nüüd avaneb. Näeme, et terminali aken ei ole lahti. Oh, mida me siit siis nüüd võime selgeks õppida. Alt F1 opens launcher keyboard navigation mode. Vaatame. Alt F1. Ah, ja nüüd ma saan siin nooleklahviga liikuda. Home applications. So on. Aha, selline asja. Hea küll. Midagi lahti ei ole, terminal ka lahti ei ole. Aga enne ju Epoptest client oli lahti siis sellepärast, et terminalist ma otse käivitasin selle, aga nüüd see käivitus automaatselt. Ja me näeme nüüd seda sama suurt taustapilti siin. Et see väike riba siin on see, mis on siin külje peal. Ja nüüd ma näen Piiskop VirtualBox ja kasutaja oppilane. Kui sa oled oma unikaalse kasutaja nime pannud, siis ma suudan sinu arvutit teisest eristada. Praegu on siin ainult üks arvuti, aga neid võib siin olla hästi palju. Ega mida ma teha saan? Üleval on kõigepealt mingid ikoonid. Ma saan saata sinu arvuti restarti. Ma ei tea, mis selle ja selle nuppu vahe on. Vahel ma ajasin sassi. Et ma arvan, et kui ma refreshin seda nimekirja siin kuidagi, et siis ma hakkan nägema mingit arvutit, mida ma muidu ei näe. Ja see on üks väga hea näide tegelikult kasutaja sõbralikkuse kohta, et kas me ikkagi tunneme ära, mille jaoks see on. Mina ütleksin, et see on refresh. Tegelikult see on reboot. Kui ma siia vajutan, siis see VirtualBoxis olev masin läheb rebooti. Ma siia vajutan, see on arusaadav. Ma lülitan selle masina välja. Mis see on? Logout users. Siis siin ma saan take control. Oh, ma näitan seda, mis nüüd saab. Take control. Nüüd tuli mul siin eraldi aken. Ja selles aknas ma saan toimetada sinu masinas niimoodi, et sina ei saa mitte midagi teha. Ma panen selle kinni. Siis ma saan jagada oma akent. Kõigepealt full screen. Nii, mis nüüd toimub? Midagi toimub. Full screen jagamine ei tööta. Aga window jagamine? Nii, töötab. No, siis me näeme, et siin nüüd tekis selline lõputu värk. Aga miks ta tekis? Nüüd ma olen selle siia kõrvale kinni nüüd. See on sellepärast, et ma ise vaatan parasjagu. See on see aken siis, kus ma toimetan. See on see VirtualBox. Ja see, mida ma vaatan, on see siin. Siit ma siis jagan välja. Ja siis ma saan ka teha stop broadcast. Näeme, et siin nüüd kadus see tight VNC aken ära. Mis see on? Ma saan mingisuguse käsu käivitada. Oh, võtamegi mingi urli. Repotes org. Kas ta nüüd võtab veebibrauseri lahti? Ja võtabki, näe.
võtab sinu arvutis veebrauseri lahti. Äge. Mis ma veel siin teha saan? Ma saan sulle sõnumid saata. Tõsta käsi, kui sa näed seda sõnumit. Ja send. Ja nüüd see sõnum ilmus sinu masinas. Close. Edasi ma saan sinu ekraani. Oh shit! Oh shit! Jälle! No ei ole võimalik. Nii. Ja kus näed, the screen is locked by a system administrator. Ja ma võtan selle luku maha ja pärast seda saab õpilane taas toimetada. Kui ma tahan selle masina kohta mingit infot siin näha, siis ma näen, milline on tema hostname. No ja siis ma näen MSC aadressi. See aadress on võrgu otsa aadress, võrgukaardi aadress. IP aadressi näen. Oot. IP aadress on ju minu selle hostmasina IP aadress. Kohe vaatame. Ctrl-Alt-T ja IP pattern. Siin on hoopis 10.02.15. Huvitav, et ta näitab serveri IP aadressi seal. Õpilane. Mis iganes. Nüüd sa siis näed, kuidas sa asi töötab. Windowsi jaoks kasutatakse, ma tean, et teist tarkvara, Audentes näiteks. Ja põhimõtteliselt me võime kasutada ka Hangouti vist. Aga noh, Hangoutis ei ole nii palju neid võimalusi, kui siin. See poptes ongi tehtud esitlemiste ja õpetamiste jaoks. Ja nüüd on, kui sa selle oled ära teinud, siis on sinu arvutil võimekus, et ma saan siin lähemalt aidata. Ja ma ei pea igakord tulema sinu juurde, kehaliselt ma saan oma arvutist siseneda sinu arvutisse ja midagi seal ära toimetada niimoodi, et sa näed, kuidas see asi käib.